Boroni akra rok kaham jat tei kothok jat bo. Pi nahai di hi, ani pi. Twlangani hai bepota rok hwnjak bai legra kha. Ang khe thanga selai tongmani bo si Hindi pho Hindi sudu. Babul no to tama tama rok kuturoi soiroi nakha. Thanga soyano tama rok kuturoi soiroi nala hambo sta ano solai phiyokha. Piyaj sono sokaiwi piyaj nai diba se wagiri giri. Pi bai piyaj borokno sokaijak tabok hwnkhe. Da ta kok sa di, khachugwi rwmani sa di. Khachugwi se bablo no ang rwo. Ani je hamjakmani shopping mall o habwi na suit bai tlang bo suit kwrwi hinwi na phaina saya. Tamo sa ta ta. Bablo dogano paisa rwdi. Shopping mall o habwi na. Bwswk na hwnkhe ang 1500 pora hwnwi ta. Kwlai nai. Paisa rwdi. Hwnkhe ang thangna pho pairwna ta. Bor soti. Shopping, shopping. Paisa rwdi. Shopping de hwn. Bor soti. Abo de hai. Hwnkhe ang ta rang haja kaisa rwkha ta. Pai ta lang. Paisa rwdi. Mobile ta 200 patha do, 500 patha, 1000 patha. Tanggo. Mobile chakha hwnkhe ang tamno lachi. Lachi. Lachiya, bablo no salaimani pitro. Ang khusi kha, bablo sikla sabani sao. Ang khachugo se toma khasiya. Ang khachugo se. Nini ma sa. Tano. Rangni dap sa. Nini ma sa. Amano phunugwi nai. Rangni dap sao hwnjakha na. Haya pis rok bahai khe tong. Pero rangni dap le sao kha ba. Babla sikla saman se se. Abro chini chaya. Mobile o tisa kang ke rangni dap rok sao hwnjakha na. Sengar sa, sengar sa thang kata. Ai babla ni. Sengar kaisa kaisa de ka. Sut kwrwi hinwi phainai se. Rokoi tong ang khe. Kungni theka kobongma kobongma se tak. Hai, o kotorma khe ma phaimani do. Pairi mere pairi o. Jokol maliya. Bo abo pai ta. Doi doi ma phaimani bagwi dora bera ma khe tak thanglai phisina. Pisarok nok hwnkhe hi basui khe phai tong. Chwng tak thanglai sinai lama phaijak hwnkhe ba. Yang hwnkhe Dagma thangmani, Udaipur thangmani lama do. Hwnkhe yang hwnkhe belai Bisramganj thangmani tei aswk dwgliya. Hwnkhe omo khe dogan oro kaisa tongo do, omo dogan kwtal kho. Hwnkhe omo tei pitrok nokma thango ta. Kisa endi kotor khe nokra bini borokni nok pisrok nok hwnkhe aswk chaliya do bazar bai. Gana swng pai ha khe chwng ta nok phirok lai phisinai thur laliya khe. Phirok wng phailaimani, abo thangna phisinai. Tabuk hwnkhe ang boro sok phai phikha hwnmale, omo hwnkhe belai akra dogano phai phijak ta, Tripura bazaro phaiwi ama bai phailaimani ta hwnkhe akra rok painai hinwi phailaimani, bising rok thangmani tholiya khe phai hwndo, sari khe phai phailai phi ha chwng. Tholiya hwnkhe ani bo meeting rok tongo hwnkhe bo. Phai thumaliya hwnkhe ang bai kwnwi ri nalaini phailai tongmani tabuk hwnkhe. Sido ri nai nailaikhe hin phailaimani. Malik rok bo tongbai o. Omo sako hana bole. O golap bwsa bwsa no humno kari di kaisa. O golap gwnang. Ai bo kaisa. Mwrwi naino naithokjak bai kha, comment khai sabai di. Bahai naithok. Kaisa bom nani ba. Salkhe omo nasriko joba. Naithok. Omo to kaisa. Arekta lama. Ebono. Kwchak gwnang kwlang kha nini ba. Ama rinai nai tongkho. Thanglai nai mani ore kasai thangma thangma se rinai nuk hai phirok phailai phiu. 220 taka. Ma. Duita. Tabuk hwnkhe bazarni phirogwi twma twma twi phaikha bazarni. Omo khe chini doganni thalwi. Thalik komo kwbangma moi tongbai hwnkhe ba chanai hinwi haino twi phai mano gwnang. Phuairok chanai hinwi thalik chamuchuk bwlai masa kisa dwrwi hai tongkhe ba. No chanai twi phaimani. Khe dogan ni chwng oi bazar ni chwng twma twma twi phikha hwnmale. Ang tei tini bata sadi kaisa twi phikha bo school thangani hachal ma hi hingwi ma thang khe ba. Manikka school o si bo hi hingwi thang khe ba sal tongmani si nok bai khuni kwchal ma nwlwngkha nang khe ba sadi kaisa bono rw phaiha. Khe boni bata khata kaisa pai twi phailai tela tei. Dam kwlai se jat si boni. Bo note khaiyani hi kwcharo hinkhe ba twi phaikha tei hinkhe mui rok khe twma twma twi phaikha. Piyaj kaisa hinkhe omo khe alu hinkhe bengra so omo hwnkhe le jira rok. Chwng twi phailai sio ta mui kothok rok khe twi phailai liya. Daily omo broiler rok, omo tokha rok mang hinkhe ba chalai liya hi, twi phailiya ta khe omo hinkhe belai akra song kwpra ta haiphano khulok phunuk liya nornani yak mwnajaknani kirijagwi yak mwnanai belai hinkhe ba khulok liya ta paper kainwi bai khajak hinkhe ba khulok phunuk liya norokno. Omo khe ri naising o bazar o nailaiya de chwng norokno phunukya de swkang phuru khe bono hinkhe morokjak o hata haino kanjani omo hai kwlai kwlai siya de bono rwkhe morok morok samani si omo hwnkhe no 150 150 khe mai phai bo se bole 220 taka se sao omo haino hwnkhe ba nalailiya ta chwng bono hai omo haino nai phailaigwra laha. Naithokjak bai khe abo kaham khe nukya khwnai tei chwraisa tongwi phunuk phinai norokno kaham khe. Wakhu kwtal hanjagwi pai twi mani athra bwlani naithokjak bai kha tok bakta larima baksa to larima hwngo haiphano chwng khe ba Jamatia kok bai hinkhe to tokbak hwngo, tokbak wakhung. Tokbak khe naithokjak wngkha tang khe. Hairokno chwng hamjago. Tabuk kaisa ma naigra naikha. Naithokjak bai sabai le hairokno. Hairokno waisa waisa kangma nango hai de. Chwng swkang phuru rinai nailaiya de, omo kaisa nahado ang twi tukuwi thago hor twi tukuwi kainai khe ang omo kosono kaisa kainai hata kaitha twi philio chwng swkang nailaiya de ba rinai ebono khe naliya bo morok morok ma khe hai kanjaknai tago tongphamai bo khe sutini hinkhe ba aram nangya de hinkhe tei kaisa khe le omo haino narlai tikha. Tei kaisa hinkhe le omo haino omo ganda o kaisa simple khe rwjak ta bo naithokjak hwnna. Haiphano omo hai bumul sayani kwlaisa se ang le laijak tamo hai bumul no kheno. Naithokjak omo hai bumul no obo. Omo haino kaisa paina le omo hwnkhe belai sutini ya ta omo rina. Naslaini se tele. Abo naithokjagwi nalai hwnwi kaisa nalai ha. Hai jat no kaisa nalai ha ta hwnkhe omo hai sutini patla patla khe bono khe kainwi nalai ha. Kosom bai kwchak no ama hai khe bo rinai ya hai khe je khe phano kwchak no mananai kaslai ya ibo boni kwchak se mananai je kwchak no se bo hamjago boni colour joto se hamjakmani kwchak. Ye khe kwchak kwthwi borok kainwi jebo kaisa mantani bo. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe aswk khe pairo sinai jotono sari kaham tei ani video naitongnai rok jotono hambai tei dada tei nai mare bai song dada song jotono hambai tei jotono good night bye bye.